zoo na, tag kis ces tus niam hluas txiv hluas yuav pais tsev no ces hnub no yawm txiv lawv ci tus npua no pais teb los txog lig lig lawv twb tseev tas na. Lawv twb tseev tag ces los txog lawv twb ua no ces las ntsev lawv ob las no tag. Ces rau taws ntawm no peb ci nqaij npua noj xwb os. Tag kis ces nkawd ho rov qab nkawd los ib leeg thiv xwb na. Tuaj nrog peb noj nqaij npua na, ntxim qab kawg li. Ci tag nrho ib tug npua. Coob coob. Ob tug no kuv los nram teb qos los sab kawg, peb los teb los xwb na. Mas yus tsuas koj lub khob ko rau pw pw ua heev tiag li os. Ces yuav rau yus noj no los yus tsis tau noj, me nyuam muab txeeb noj tag li. Muaj me nyuam, muaj nyuam ces zoo koj mog. Koj tus kheej ces tsis khwv li os, khwv dev. Tuav qhij dub saw rau. Muaj kua txob rau koj mam tub pleev tub pleev rau nws twb tsis kub hnyiab. Ua kom qab qab kom noj tsis dhuav, noj nco ntsoov. Peb tus qab dua xwb. Ntau kav liam xob hais. Tag kis thiab nqa qhov nram teb. Npus koj nqa los liam thiaj li zoo. Noj ua pliag muab lub txiv ntsug txiav kiag mas kaus. Ua laib koj ces cuam kiag xwb. Muab nyuam los, muab nyuam los kuv. Ci nqaij no mas ci maj maj, ci kom ci maj hnub ib kub hnyiab tas yog. Ne, ua hauj lwm. Cov no mas zoo ci noj xwb. Siav ces noj, siav ces noj li thaum peb los tiag tiag. Peb yuav ci tus kheej tab sis mas tsam ib pliag tsis siav thiab. Hnub pav kiag luaj mas xais luaj mas los pav kuv nyem no. Pav kiag puag qab mas. Koj los laib mas, koj los laib. Pav kiag qab pob tsis swb los. Tsis swb li, tsis swb li. Muaj caj mus muab. Lawv nqaij ces coj los ci, tej daim loj tiag tiag, qhov cub tuag nti thiab. Ntaiv tas zog, yam ci siab mus no twb tseem ntaiv mus no. Xa qhov cub tuag ntais li tej laus tias ci nqaij qhov cub tuag ntais ces yog zaum no ntag. Ntxim qab tiag tiag. Paug paug tiag na yom. Ib co pem no tseem tsis tau ci thiab. Ci ntawm no daim. Tim no ces tshuav ob daig peb daig ces tuam tim no thiab. Nyob ze tuaj nrog peb noj nqaij, noj nqaij npua ntsuab xwb. Noj npua ci, peb tsis ci tus kheej, cov tus kheej ces tsis siav. Qab tiag tiag, tag kis nyuam ntxhais txiv hluas mus tsev ces ci npua noj na. Ci siab npaum no los twb kub hnyiab tas li thiab ntaiv tshau. Ci nqaij siav na, tseem tshuav ob tshav nram qhov cub nram thiab. Tshuav ob tshav nram no thiab ces. Nej twb kib hnyuv siav los? Qhov koj twg qhov? Tsab qhov. Ntxim qab tiag tiag peb cov nqaij ci. Nqaij no ces yuav ua coj los ntxw cov nqaij no. Tab sis mas zoo mas lub phaj, lub phaj mas thiaj dav fo nkaus, nej twb muaj cov niag phaj ko ntau sav. Rau mov na, rau mov ces txhoov nqaij, txhoov los ib phiab nqaij rog rog li no xwb os. Cov no yog cov taum peb, cov no yog cov taum rau tub xej txias txias peb muab coj los. Kua txob peb ntxhw nqaij na, ntxim qab tshaj plaws na. Cov pem no rog rog na. Peb daus rau hauv no lub phaj tsum. Cov nyuam npua ntsuab mab mab ces cia li los tib co rog rog li no. Tsev ib pliag ne ntxeev tod ntxeev tod lawm. Tsab nkawd puas tau ua lab qhov nrad li? Tseem txhoov nrad thiab los? Lub phaj no na. Ua ces. Ib sab tes daus nqaij, ib sab tes thaij xwb ntshe co co na, nej tsis pom zoo. Tsis tau kuv yees thiab yog. Koj tsis khoom ces kuv mam ua. Tshuav daim nram tsab na, daim nram tsab daim ntawd txhoov na. Muab cov tais tus no sib txav cawv. Tag kis ces peb noj nqaij hmo no xwb, tag kis ces peb pais teb os. Tag kis ces peb yuav mus noj ntsis qos ntoo na. Tag kis ces peb mus tas ces tsis muaj ntsis noj thiab. Mus noj qos. Noj nyom noj nroj yam kuv yuav lawv cov xu phais mas noj nyom ces me. Es koj niam mus yuav cov niag nyom nyuj noj noj los noj xwb os. Tab sis yeej zoo nkaus li yog cov niag nyom nyuj noj ntau. Tsis cov ntawd mas noj twb tsis nim tu kiag. Tab sis noj cov ntawd tseem qab dua. Pab txiv hluas no lawv noj ntej lawm. Kuv xav pab niam hluas tseem qab los noj mov. Coj ntxawm nug los. Peb noj mov na cov phooj ywg. Taum tsuag thiab nqaij qab kawg li os.